ӏэджи, ӏэджэуи зихъуэжа дунейм. Бегъымбар езы алейхи сэлату уэсселам и зэманым, сахьабэхэм я зэманым, иужькӏэ къэкӏуа зэманым. Дэ ди зэмани къащти, дэ Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ ауэдэ гуэрым дыхимыубыдами, ди япэ итахэм, нэхъыжьхэм ауэдэ гуэрхэр я нэгу щӏэкӏа, яшхын ямыгъуэту, гугъукӏэ ехьу. Щыӏэ ауэдэ? Щыӏа псом хуэмыдэу мис а совет къэрал жыхуаӏэр щызэтеувэм щыгъуэ, мис абы щыгъуэ къащти псори дгъэтхъэну, дгъэунэнущ жарикӏи ягъэунэхъу пэта цӏыхухэр. Ди мылъкухэр псори зэхэтлъхьэжынурэ псори зэхуэдэу дыпсэунущ жарикӏи. Мис абдей абы теунэхъуауэ щыта куэд мылъкур къуитыну дэ цӏыхум ауэдэу. Арати, щхьэж и ӏэщыр иукӏыжу, и губгъуэ къытрихар езым щӏикъуэжурэ гъаблэ къэхъуауэ щыта, мис ауэдэ абы цӏыху куэд илӏыкӏауэ щыта. Ауэ нобэ къапщтэмэ, Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ дунейм зихъуэжа иджыпсту цӏыхум къыздикӏар икӏи и цӏэри имыщӏу шхыныгъуэ куэд и ӏэнэм къытехьэу хъуа, тыкуэнхэм зэмылӏэужьыгъуэу куэд щӏэлъ хъуа, зыхуейр къищэхуу, зыхуейр ишхыу мис ауэдэу щыт хъуа цӏыхур. Езым и щӏыпӏэм къыщымыкӏми, хамэ щӏыпӏэ кърашу, уеблэмэ хамэ къэрал кърашрэ къашу а къызэрыкӏа дыдэм хуэдэу къагъэсу мис ауэдэу хъуа.